Balik pulang angsa dua. Buset dah, setengah hari bolong ini. Sepi banget lagi. Biasanya nih jam segini nih, tukang agar ini pada lewat ini. Hilang nih. Belum dapat duit lagi. Aduh, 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 aduh. Mana ini tukang dagang ini nggak ada yang lewat sekali lagi. Eh, dah ya. Aduh, dah. Gatel aja lagi nih hidung nih, napas sesak. Banyak hartanya kayaknya nih. Aduh, perut mules lagi. Perut mules lagi nih. Gak ada kerja sama sekali nih perut nih. Kagak tahu habis makan enak lagi. Gemules aja lagi. Aduh, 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 aduh. Mana lagi nih orang? Gak punya duit lagi, sepi banget lagi. Wah, ada tukang apa loh? Beneran nih, malakin dulu dah. Ikan asin, ikan asin. Berhenti, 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 berhenti. Ngapa lu benting gua? Turun, turun, turun. Gua lewat sih. Parkir, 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 parkir. Galak banget orang. Taruh, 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 taruh. Tuh, situ tuh. Iya. Lucu ya, Teo. Eh, dah ya, lama banget naruh aja juga. Sabar, Bang. Motor itu. Duit, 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 duit. Gua baru datang minta duit. Iya. Narik gua sepi. Udah kantong, kantong, periksa kantong, kantong. Eh, dah ya. Kagak ada sopan sekali. Ya ada 2.000, Bang, nih buat 2.000. jajan di rumah. Buat beli kuaci aja itu kagak cukup. Gua mau bobot dulu. Enggak dia sih. Makan kita ya nih, jengkol. Wah, ada ngomong bau buat kemana-mana. Duit, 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 duit. Duit. Eh lah, duit cuma 2.000, Bang, nih, ini buat jajan bocah, ntar pulang ke rumah. Dah ya. Gak ada duit, duit. Duit buruan. Ada ini, bentar jajan bocah. Masa lu ambil semua, ntar gua pulang bawa apaan? Nggak pikirin. Gua buat bayar WC ini. Mules perut gua. Lu mules tapi mulut tuh yang bau. Biar dah, gua belum makan 3 hari nih. Udah sono dah nih, gua kasih duit nih. Buat bayar WC lumayan. Buset dah. Lumayan. Gope juga. Lumayan buat bayar WC, udah sono sono dah. Ada. Duit gope aja girang banget. Bang Kempen. Aduh, pusing banget emang. Udah di rumah, bini nanya sembako mulu. Bingung nih, tuh pusing nih. Nggak kebagian emang lu. Bro, ini mah udah mau sampai mulu. Ini cek-cek ke RT, lu nggak ada. Ke kantor pos, ke kantor pos. Sama aja, kan jauh bang, butuh dana juga, butuh duit, ke kantor pos. Ada yang di PHK. Pusing ini bang, aduh. Nah, Gua kasih duit aja 2.000, 2.000 cukup emang. cepet aja dah bang dah. Potong pos aja dah, potong pos dah ke pos-pos tuh. Ya. Yaudah. Bilangin bini lu tuh dari gua. Temen-temen dikit lah bang. Buat betul apa? Lagi. Cukup berberak nih. Eh bang ya. Tolong sini bang ya. Gua udah mulai lagi nih, Bang. Wah, Obok ini bang. Kampung bensin. Yo. Baik banget tuh kampung situ, Bang. Kerja dulu ya, udah ya. Itu bang, obok. Obok motor itu. Harus banget bang. Datang orang susah mulu yang datang, yang tadi atau dipecat, ini motor mogok. Itu udah gitu nggak mau ngapain mau ngapain gitu. Lu datang. Saya itu mau curhat ini. Om, aku pengen curhat lagi, jangan lama-lama lah. Curhat. Nah, Nah, ini kan lamaan. Aku mules nih. Hah? Lu jangan lama-lama kalau cepat dah. Lu mau mati buru-buru. Lu yang kopinya dikit langsung balik lu. Lu mau apa-apa. Duit lu mau ada duit bisa habis tuh motor lu benerin gitu ya. Ini nih. Ini motor lu mah. Lu bentar biar Rusak mau datang kemari. Wah, jadi apa sih? Apa? Hah? Makan? Bisa. Udah 3 orang nih, kalau susah kamu yang datang. Makan. Makan. Duit, duit. Nah, ada nih tuh. Tuh. Apaan? Swing. Oh, kok gua lu isep. Nih, mau pulang jalan-jalan. Ah, udah jalan-jalan. Kok gua dibanting, suwe banget lagu. Coba pengen tai sih lagu. Lalu mau balik juga udah mulus ini. Buset deh. Udah aja deh. Lu beli rokok batang. Lu dapet sono. Lu jalan gua berak nih. Aduh. Ah, kamu susah mau yang datang. Satu minta duit, waduh minta rokok. Ah, bener lah. Ini gua masak apa nih? Kayaknya gua makan jengkol nggak banyak nih. Pedes banget. Aduh. Ini ada orang ada di sini. Jamban. Kayaknya nggak ada orang dah. Gua buru-buru dah. Woi. Pada orang. Lihat apa? Lu lagi. Tai. Kabur. Tai lu. Makan tai lu.